Ni 16. A thupi pen thu. Bangbang ka gen zongin, bangbang ka um zongin le bangbang ka sem zongin, itna lo tawh ahih leh a mawk napi ka hi hi. Korin masa lian 13 a neu 3. Itna cih pen i nuntak zia ding Pasian hong thupiak pen bangin nuntakna hi. A tung pek panin na zaksa mah bangun ama thupiak pen hih bang hi. Itna tawh nungta un. Johan nihna a lian 1 a neu 6. Nuntakna pen a vekin itna thu hi. Pasian pen itna ahih manin leitungah nang hong theihsak nop a thupi pen thu khat om a, tua pen it zia ding thu hi. Pasian le mite i it ciangin tua pen Pasian tawh i kisutpi penna hi pah hi. Tua hi a, itna cih pen hong piaksa thukham khempeuh i tawphahpi hi. Thukham khempeuh hih thupiak khat tawh kitom gen thei hi. Nang le nang na ki-it bangin midangte zong it in. Angsung en lo a it theih nading kisin pen a thubaih hi lo hi. Tua pen angsung bulphuh i mihing pianzia tawh kilehngat hi. Tua hangin zong zat kisin nadingin khantawn hun hong kipia hi. Pasian in mi khempeuh i it ding hong deih cih pen a man thu hi a, ahi zongin ama innkuan sunga om midangte i it theih ding a phadeuhin lunggulh hi. Tua pen i kikupsa mah bangin na nuntakna adinga hong gelsak ama ngimna a nihna pen hi. Peter in Pasian mite tungah itna a diakin lak un hong ci hi. Paul in zong a kizawi tawn khatin mi khatpeuh huh theih nading hunpha i neih leh huh ding kilawm hi. Ahi zongin thu um innkuan sunga om mite kinbawl phadiak ding kisam hi, hong ci leuleu hi. Bang hangin Pasian in thu um midangte i it phadiak ding le i kinbawl phadiak ding hong hahgen hiam? Bang hangin amaute in itna thu ah masakna ngah uh hiam? Bang hang hiam cih leh Pasian in ama innkuan pen thudang khatpeuh sangin itna a neihna hanga mi theih ahi ding deih ahih man hi. Eite khat le khat i ki-itna thuphumzia le thu-upnate ahi lo pen leitung mite tungah i teci gina pen ahih lam Jesu in hong gen hi. Aman khat le khat nakpi-in na ki-itna uh in note ka thuzui mite na hih lam uh leitung mite tungah teci pang ding hi, ci hi. Vantung i tun ciangin Pasian innkuan sungah a tawntungin nuamsa takin i om dinga, ahi zongin hih leitungah ahih leh tawntung itna ading i kiginkholhna in nasep haksa pawlkhat sep ding i nei hi. Pasian in innkuan vaipuak tuamtuam piakna tawh eite hong kisinsak a, tuate lakah khat le khat it kisinna pen a thupi pen le a haksa pen hi. Pasian in itsiamna na neih toh theih nadingin thu um midangte tawh kilawmtatna mantakin le kinaitakin na neih ding hong deih hi. Itna cih pen tuam om tang om tawh kisin thei lo, kisiam thei lo hi. Hong lungtomsak thei, a cingtak lo, a huathuai mite lak mah ah na om kul hi. Kilawmtatna tungtawnin a thupi thu thum i theikhia ding hi. Itna mah nuntakna zatkhiat zia a hoih pen. Itna mah na masak lianbel, na ngimna bulpi le na tupna sang pen ahi ding kisam hi. Itna thu pen na nuntakna sungah a thupi mawh lo khat hi lo a, a thupi pen thu hi. Lai Siangtho in itna mah na tup lian pen hisak un ci hi. Ka nuntakna sunga ka ut pente laka khat pen itna nei ding cih hi, ci-a thupi pen na sak thu sawm laka kihel dana na gen pen kicing nai lo hi. Kizop kithuahna cih pen na nuntakna sungah thudang tuamtuamte sangin na masak loh phamawh thu hi. Bang hang hiam? Khatna ah itna om lo nuntakna pen a mawkna taktak hi. Hih thu Paul in hih bangin gen hi. Bangbang ka gen zongin, bangbang ka um zongin le bangbang ka sem zongin itna lo tawh ahih leh a mawk napi ka hi hi. Khat veivei ciangin kizop kithuahna pen i hun gelna sungah guan teltal ding dan khatin i koih thei hi. I tate ading hun piak ding vai ahih kei leh i nuntakna sungah mite ading hun seh ding vai cihte i kikum thei hi. Tua bangin i gamtat ciangin kizop kithuahna cih pen i nuntakna sunga vai dang tampite laka khat ahi dana a suaksak i hi hi. Pasian in ahih leh kizop kithuahna cih pen nuntakna mah hi pah ahih lam hong gen hi. Thukham 10 lakah lite in Pasian tawh i kizop i kithuahna thu hong hilh a, a dang gukte in mite tawh i kizop i kithuahna thu hong gen hi. En pha lehang a vekin kizop kithuahna thu na hi gige hi. Tua nungah Jesu in zong Pasian ading bang thupi pen cih thu thu nih tawh hong tom gen hi. Pasian it unla mite zong it un. Aman Topa na Pasian na lungsim bup tawh itin, hih pen thukham masa pen le a thupi pen hi. A nihna zong a thupitna kikim hi. Na vengte nang mahmah ahi danin itin. Thukham dangte khempeuh le kamsangte thukalh khempeuh hih thukham nih tungah kinga hi. Pasian itzia ding i theih khit ciangin midangte i it thei dinga, kisinna pen na nuntakna adinga Pasian geelna a nihna hi. Nuntakna sungah a thupi pen thu i cih pen tangtutna ahih kei leh van le na ngahna cihte hi lo a, kizop kithuahna hizaw hi. Tua hi a, i kizop i kithuahnate bang hangin tomsak ding i hi hiam? I hun geelnate a kigak luat ciangin a bupin i en pha a, itna bulphuh kizop kithuahna a i zat ding hun, tha le lungsim piakna cihte i khiamsuk thei hi. Tua bang teng tawh Pasian ading a thupi pen munah vai thukin khat in mun hong la hi. Manlahna pen kizop kithuahna ading gal lianpi khat hi. Nuntak nading zonna vaihna, i nasep mabante sepzomna, i lungtupte a tun nading hanciamna cihte mah nuntakna vaipi dan khatin ngaihsunin tuate tawh i buaicip thei hi. A taktakin tuate vaipi hi lo hi. Vaipi masa pen Pasian le mite it thei ding cih hizaw hi. Nuntakna sung pan itna kidokkhia le a kingah pen beem hi. Nihna ah itna pen kipaisuak ding hi. Itna i masak lianbel hisak dinga Pasian hong sawlna a hang dang khat pen itna kipaisuak ahih man hi. Upna, lametna le itna hih thu thumte kizom paisuak ding hi. Tua teng lakah itna thupi pen hi. Itna in gam nusiat hi. Leitungah a kip pen le a to pen dinga na nusiat theih huzapna pen hauhna le tangtutna cihte hi lo a, midangte na hopih zia le na bawl zia hizaw hi. Mother Teresa in bang sem na hiam cih thupi masa kei, tua nasepna sungah itna bangzah khahkhia na hiam cih thupi zaw hi ci hi. A kip a kho gam nusiat theihna thusim pen itna hi. Husan a bei ta ding mite lupna gei-ah tamveipi ka om kha khin a, tua bangin tawntung hun kong biangah a om laitakun ka diploma letmat ngah teng hong la sin uh. Khatvei en kik nuam lai ing. Pahtawina laipite, medalte, tuate khamnaipi ka ngah pen zong hong lak dih un, ci-a a kun mi khat zong ka mu ngei nai kei hi. Leitung nuntakna a bei kuan hunin kuamah in a gei-ah van le na kaikhawm ngeingai khol lo hi. Tua hunin i gei-ah om dinga i deih pen mi, i it mite, kizoppih, i kithuahpih mite hi. I husanna a bei ding hun ciangin kizop kithuahna mah nuntakna i cihcih pen a na hih zawk lam i vekpi in i tel ding hi. Tua thuman thutak zekai loin a manlangin theihna pen pilna cimna hi. Na a kimang dang bangmah om lo ahih lam na theih nadingin na sih kuan dong ngak tektek se kei in. Thumna, itna i neih zah tungtawnin hong kitehpha ding hi. Itna na nuntakna lungtup na hihsak nading a hang thumna pen tawntung hun ciangin eite hong kitehpha ding ahih man hi. Kha picinna tehkak nading Pasian zatte laka khat pen kizop kithuahna a hoihna zah hi. Vantung na tun ciangin Pasian in na nasep, bana na sum koih zah, na ukna cihte hong gen dih o, hong ci lo ding hi. Tua sangin mite bangci hopih, a diakdiakin kitangsapna a nei mite bangci bawl cih hong dong zaw ding hi. Jesu in amah i it zia ding pen ama innkuan sung mite itna le amau kitangsapnate donna huhna hi ci hi. Mantakin kong genin ah, ka innkuan sung mite lakah a neu pente khat tunga na bawl bangbang uh pen kei tunga hong bawl na hi uh hi. Tawntung hun na zot ciangin bangmah keng loin na khempeuh na nusia dinga, na kensun khat pen na gamtat zia bek hi hi ding hi. Tua hang mahin Lai Siangtho in na a kimang a omsun khat pen itna tungtawna kilakkhia upna bek hi ci hi. Hih thute thei kawmin zingsang na khanlawh ciangin lupna tungah ahi kei leh lupna gei-ah khuk dinin hih bangin thu na nget ding kong hanthawn nuam hi. Topa, tuni-in bangbang ka sem zongin nang le midangte a it ka hiamtang nuam hi. Nuntakna cih zong tua mah ahih man hi. Na mawk beisak dingin Pasian in bang hangin ni a thak dang khat hong pia laizang ding hiam? Hun piakna mah itna lahkhiat zia a hoih pen, nate a thupitna pen tua nate sungah i hun bangzah ciang pia ngam i hiam cih tawh kiteh thei hi. Hun na piak ngam zahzah tua nate thupitna zah le manpha na sakna zah hong kilangkhia hi. Mi khat i a masak thute na theihnop leh a hun bangci zat cih en ziau in. Hun cih pen hong kisehsak zah bek mah nei na hih manin nang adingin a manpha pen khuttawi letsong hi. Sum tampi na zon beh thei a, hun tampi na zon beh thei kei hi. Mi khat adingin na hun na piak ciangin na ngah kik ngei loh ding na nuntakna khenkhat a hawmkhia na hi hi. Tua hi a, na hun pen mi khat tungah na piak theih ding khuttawi lakah a lian pen hi. Zop kithuahna thupi hi ci-a kama gen ziau pen kicing nai lo hi. Tua sungah i hun i piakna tawh i thugen a manna i lah ding kisam hi. Kama genna bek pen a mawk napi ahi hi. Tate aw, eite neih itna pen kammal le thugenna ciang bek ding hi lo hi. Sepkhiatna tawh a kilakkhia itna man itna taktak ahi ding kisam hi. Kizop kithuahna cih in hun le hanciamna hong kalh ahih manin itna lahkhiat nadingah a hoih pen ding kammal gawmzia pen HUN hun hi. Itna a laigil thu pen midangte adingah i ngaihsut ahi kei leh i sep ahi kei leh i sik cihte hi lo a, ei le ei i kipiakkhiatna zah hi zaw hi. Hih thu a diakdiakin pasalte in tel lo uh hi. Pasal tampi kei kiangah hong pai uh a, ka zi le ka tate tel zo ngiat keng, a kisap khempeuh uh ka sik ka van mah hi ve aw. Bang hi mawk hiam a deih lai uh, hong ci uh hi. Na hun hi a deih uh. Na hun, na mitte, na bilte, na kinbawlnate, na hopihnate, na ompihnate deih uh hi. Tuate bangmah tawh kikhengkhia thei lo hi. Itna thu ah a deihhuai pen khuttawi cih pen diamond suang manpha paak moh cihte hi masa lo a, limtak kinbawlna hi zaw hi. Midang khat it cih ciangin tua hun lianin nang le nang kimangngilh zah dongin tua mipa minu tungah lungsim bup pia cihna hi. Kinbawlna in a khiatna hih bangin nei hi. Nang hong thupi lak mahmah ka hih manin ka neih lian pen ahi ka hun kong pia hi. Na hun na piak simsimin a kipiakhia na hi a, itna laigil thu i cih zong kipiakkhiatna hi pah hi. Jesu in etteh ding lim hong suihsak khin hi. Note hong it a, na mawhnate uh a puakhia dingin Pasian kiangah biakpiak gan bangin amah le amah a kipiakhia Khrist etteh limin nei-in midangte tungah itna a dimtakin nei un. It lopi-in na piakhia thei a, ahi zongin piakhia lopi-in na it thei kei ding hi. Pasian in leitung it mahmah ahih manin a piakhia hi. Itna in angsung thu nusia cih khiatna nei hi. Ka kin masakte, ka nopsakna, ka lungtupte, ka lungmuanna, ka sum, ka tha ahi kei leh ka hun cihte midang khat phattuam nadingin nusiatna hi. Tu laitak mah itna lahkhiat nading hun hoih pen. Khat veivei vai thuneu sep ding a om ciangin hun i sotto thei hi. Ahi zongin itna a thupi pen ahih manin tua mah vai lianpi in neih ding ahi hi. Lai Siangtho in zong tua mah gen phapha hi. Hun kilem i ngah simsimin mi khempeuh tungah thuhoih i bawl ding kisam hi. Na hoih sep nading hun kilem na neih peuhpeuh uh zangkhia un. Hi zo ding dan na hih simsim un. A kitangsamte tungah thuhoih bawl un. Na vengte tua a huh zo ding na hih uh leh zing ciang dong hong ngak nadingin gen ngei kei un. Bang hangin tu laitak mah itna lahkhiat nading a hoih pen hun hi zenzen ahi hiam? A hang pen hun kilem bangtan vei nei ding na hi hiam cih kithei lo hi. Thu omziate kikhelkhel hi. Mite sisi uh hi. Naupangte hong gol toto uh hi. Zing ciang ading genkholh theih na nei kei hi. Itna lakkhia nuam na hih leh tu mahmah in sep pah huai hi. Ni khat niteh Pasian mai-ah thukhenna thuak ding cih thei kawmin Tu-in na ngaihsut ding thudotna pawlkhat om hi. Mite sangin na vaigelnate le van le nate na thupisak zawk hun tampi om ahih manin tua tawh kisai-in bangci kipelh theih ding na hi hiam? Hun na piak beh ding a kisam kua hi masa ding hiam? Tua banga hun na piak beh theih nadingin na hun gelna a koizaw pen phiat ding kisam hiam? Kipiakkhiatna bangci nam na neih ding kisam hiam? Nuntakna zatzia a hoih penpen itna hi. Itna lahkhiat zia ding lampi a hoih penpen hun hi. Itna lahkhiat nading hun a hoih penpen tu laitak hi. 16 ni, ka ngimna tawh kipawl lungngaihna, lungngaih ding thu. Nuntakna pen a vekin itna thu hi. Phawk ding khawkneu, thukham khempeuh hih thupiak khat tawh kitom gen thei hi. Nang le nang na ki-it bangin midangte zong it in. Galati a lian 5 a neu 14. Ngaihsut ding thudotna, kizop kithuahnate ka masak takpi thu ahi hiam? Bangci danin hisak thei ding ka hi hiam?